กดเปิดซับไตเติลเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดการพูดภายในคลิปนะครับเปิดเลย Welcome to the channel. Here, we focus on learning English by talking to AI. ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี้เรามุ่งเน้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านการสนทนากับ AI ในหัวข้อต่าง Okay, Juniper, we are back again with another topic. So I wonder what is the sexual value market? The sexual market value, SMV, refers to an individual's perceived value or desirability of sexual partner within the dating and relationship market. It's a concept used to understand why some people might be seen as more attractive or desirable than others in romantic or sexual context. Several factors typically contribute to someone's SMV. One, physical appearance. This is often the most immediate factor, especially in initial encounters. People who are conventionally attractive tend to have a higher SMV. Two, social status. A person's job, education, income, or social standing can influence their SMV, as higher status often translates to greater attractiveness in the eyes of others. Three, age. Different age ranges can be seen as more desirable depending on cultural norms and individual preferences. For example, in many cultures, younger women and older men are often considered more desirable. Personality traits. Confidence, charisma, intelligence, and humor are examples of personality traits that can boost someone's SMV. 5. Health and fitness. Being physically healthy and fit can increase SMV, as these traits are often associated with attractiveness and vitality. 6. Cultural and societal norms. SMV is also influenced by societal expectations and cultural ideals about what makes someone desirable. It's important to note that the concept of SMV can be controversial because it tends to reduce complex human relationships to a kind of marketplace where individuals are ranked based on perceived value. This perspective can overlook the emotional, spiritual, and deeply personal elements of relationships. Does that help clarify the concept? Or is there a particular aspect you'd like to dive deeper into? That's a really long explanation. So I want to focus on the SMV for a man. Can you explain more about that? When it comes to SMV for a man, the factors that generally influence it can include 1. Social status and financial stability. A man's job, income, and overall social standing often play a significant role in his SMV. Financial stability and success can be attractive traits because they suggest the ability to provide and protect. 2. Confidence and charisma. Men who exude confidence, have strong social skills, and are charismatic often have higher SMV. These traits can make them more appealing in social and romantic situations. 3. Physical fitness and appearance. While not as emphasized as it might be for women, physical appearance still matters. Being in good shape and taking care of oneself can boost a man's SMV. 4. Ambition and drive. A man who is ambitious and has a clear direction in life is often viewed as more attractive. This ambition suggests that he is motivated and has potential for future success. 5. Age. For men, SMV can sometimes increase with age, particularly if they gain more resources, experience, and confidence over time. However, this also depends on cultural and personal preferences. 6. Emotional intelligence. Men who are emotionally intelligent, meaning they understand and manage their own emotions well and can empathize with others, often have higher SMV. These factors combined can influence how a man is perceived in the dating market. Does this focus on the male perspective help, or would you like to explore a specific aspect further? Actually, I want you to translate all of that in Thai, please. She's stunning. She's stunned for a minute. Wow. It's not that easy for AI to translate in Thai. Even it's English translate to Thai. She's still thinking. She's still ชายปัจจัยที่ต่อมูลค่าในตลาดทางเพศมักจะประกอบด้วย 1. สถานะทางสังคมและความมั่นคงทางการเงิน งานรายได้และสถานะทางสังคมโดยรวมของผู้ชายมักมีบทบาทสำคัญใน SMV ความมั่นคงทางการเงินและความสำเร็จสามารถเป็นคุณลักษณะที่น่าสนใจเนื่องจากแสดงถึงความสามารถในการเลี้ยงดูและปกป้อง 2. ความมั่นใจและความมีเสน่ห์ผู้ชายที่แสดงความมั่นใจมีทักษะทางสังคมที่แข็งแกร่งและมีเสน่ห์มักจะมี SMV สูงขึ้นคุณลักษณะเหล่านี้
สามารถทำให้พวกเขาดูน่าสนใจมากขึ้นในสถานการณ์ทางสังคมและโรแมนติกสาวรูปร่างและการดูแลตนเองแม้ว่าอาจจะไม่ได้เน้นมากเหมือนในผู้หญิงแต่รูปลักษณ์ยังคงสำคัญการรักษารูปร่างและดูแลตนเองให้ดีสามารถเพิ่ม SMV ของผู้ชายได้ 4. ความทะเยอทะยานและความมุ่งมั่นผู้ชายที่มีความทะเยอทะยานและมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตมักจะถูกมองว่าน่าสนใจมากขึ้นความทะเยอทะยานนี้บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นและศักยภาพในการประสบความสำเร็จในอนาคต 5. อายุสำหรับผู้ชาย SMV สามารถเพิ่มขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นโดยเฉพาะหากพวกเขามีทรัพยากรประสบการณ์และความมั่นใจมากขึ้นแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่าทางและความชอบส่วนบุคคลด้วย 6. ความฉลาดทางอารมณ์ผู้ชายที่มีความฉลาดทางอารมณ์หมายถึงการเข้าใจและจัดการอารมณ์ของตนเองได้ดีและสามารถเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้มักจะมี SMV สูงขึ้นปัจจัยเหล่านี้รวมกันสามารถส่งผลต่อการที่ผู้ชายถูกมองในตลาดการออกเดทข้อมูลนี้ช่วยให้เข้าใจในมุมมองของผู้ชายได้ดีขึ้นไหมครับ Yeah, that's really cool that you explained. So I want to know about SMV for a woman, please. Certainly. When it comes to SMV for a woman, the factors that often influence it include 1. Physical appearance. This is usually the most significant factor for women. Youthfulness, beauty, and physical fitness tend to play major roles in how a woman's SMV is perceived. Features like clear skin, a healthy body, and symmetrical facial features often contribute to higher SMV. 2. Fertility and age. Age is closely tied to fertility, which is often considered in SMV. Women in their prime reproductive years are often seen as having higher SMV in many cultures. 3. Personality and femininity. Traits such as kindness, nurturing, and a positive demeanor can boost a woman's SMV. Femininity, which might include softness, empathy, and emotional expressiveness, is also valued. 4. Social status and education. While physical appearance is often emphasized, a woman's social status, education, and career can also contribute to her SMV, particularly in societies where women's independence and achievements are highly valued. 5. Youth and health. Like men, being in good health and maintaining a youthful appearance can significantly enhance a woman's SMV. 6. Cultural norms. Just as with men, a woman's SMV is influenced by societal expectations and cultural norms. In some cultures, traditional values may place a higher SMV on women who prioritize family and homemaking, while in others, independence and career success might be more highly valued. These factors combined can determine how a woman is perceived in the dating and relationship market. Would you like me to translate this into Thai as well, or explore any specific aspect further? I think the choice one you read my mind. Glad the explanation was what you were looking for. If you need a translation or want to dive deeper into any part of the SMV concept, just let me know. What's next on your mind? The translation, please. She's still thinking. Yeah, she is processing her artificial intelligent brain. Of course, we need her to process. I have to wait for her. Translation is not that easy for her, you know that? Man, it's like minutes. ความอุดมสมบูรณ์และอายุความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับความอุดมสมบูรณ์ซึ่งมักถูกพิจารณาใน SMV ผู้หญิงในช่วงอายุที่เหมาะสมสำหรับการสืบพันธุ์มักจะถูกมองว่ามี SMV สูงในหลายวัฒนธรรม 3. บุคลิกภาพและความเป็นผู้หญิงลักษณะเช่นความใจดีความเอาใจใส่และอารมณ์ดีสามารถเพิ่ม SMV ของผู้หญิงได้ความเป็นผู้หญิงเช่นความนุ่มนวลความเห็นอกเห็นใจและความสามารถในการแสดงอารมณ์อย่างเปิดเผยก็มักจะมีคุณค่าเช่นกัน 4. สถานะทางสังคมและการศึกษาแม้ว่ารูปลักษณ์ทางกายภาพจะได้รับการเน้นเป็นพิเศษสถานะทางสังคมการศึกษาและอาชีพของผู้หญิงก็สามารถมีบทบาทใน SMV ได้โดยเฉพาะในสังคมที่ให้คุณค่ากับความเป็นอิสระและความสำเร็จของผู้หญิงสูง 5. ความยาววัยและสุขภาพเช่นเดียวกับผู้ชายการมีสุขภาพที่ดีและการรักษารูปลักษณ์ที่ยาววัยสามารถเพิ่ม SMV ของผู้หญิงได้อย่างมาก 6. บรรทัดฐานทางวัฒนธรรมเช่นเดียวกับผู้ชาย
SMV ของผู้หญิงได้รับอิทธิพลจากความคาดหวังทางสังคมและบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมในบางวัฒนธรรมค่า SMV สูงขึ้นในผู้หญิงที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวและการดูแลบ้านขณะที่ในบางแห่งความเป็นอิสระและความสำเร็จในอาชีพอาจจะรับการยกย่องมากกว่าปัจจัยเหล่านี้รวมกันสามารถกำหนดว่าผู้หญิงจะถูกมองอย่างไรในตลาดการออกเดทและความสัมพันธ์ Oh, it's really helpful information right there, Juniper. Glad you found it helpful, Professor Edge. If you have any more questions or need more info on anything else, I'm here for you. Can you explain more why the SMV for a man and for a woman is different? The SMV for men and women tends to be different due to biological, evolutionary, and cultural factors that shape how societies view attractiveness and desirability in romantic or sexual contexts. Here's a breakdown of why they differ. 1. Biological and evolutionary factors. Reproduction. From an evolutionary perspective, women have a limited window of fertility compared to men, who can father children well into old age. This has led to an emphasis on youth and health in women, as these traits are associated with fertility and the ability to bear healthy offspring. For men, the emphasis is often on resources and status, because these can provide better survival prospects for their partner and offspring. Parental investment. Women typically invest more biologically in offspring, pregnancy, childbirth, nursing, so they might seek partners who can provide stability and resources. Men, in contrast, might prioritize traits in women that signal reproductive potential, like youth and physical attractiveness. 2. Cultural norms, gender roles. Cultural norms have historically assigned different roles to men and women. Men have often been seen as providers, protectors, and leaders, while women have been associated with nurturing, homemaking, and child rearing. These roles have influenced what each gender looks for in a partner, with men's SMV often tied to their ability to fulfill the provider role, and women's SMV tied to their ability to fulfill the nurturing role. Social status and power. In many cultures, men's SMV can increase with age as they accumulate resources, experience, and power. Conversely, women's SMV can sometimes be more closely tied to their youth and appearance, which are culturally linked to reproductive values. 3. Psychological factors, mate preferences. Studies show that men and women generally prioritize different traits in partners. Men may prioritize physical attractiveness and youth, while women may prioritize stability, resources, and social status. These preferences align with evolutionary theories, but are also shaped by cultural and societal expectations. 4. Changing dynamics. In modern times, these differences are evolving as gender roles become more fluid, and both men and women increasingly value traits like emotional intelligence, compatibility, and shared interests. However, traditional views on SMV still persist in many societies. Overall, while there are distinct differences in how SMV is perceived for men and women, these differences are shaped by a combination of biological imperatives and cultural norms, and they are continually evolving. Yeah, they are continue revolving. I think I need translation in Thai, please. All of that. She's still working again right there. Translation is not easy for her. Of course. Obviously, you can see that, right? She can still rolling and rolling her clown icon. I really like her, actually. Really like her a lot. Thanks OpenAI for making her possible for, everyone who has นี่คือ smartphone. การอธิบายว่าทำไม SMV ของผู้ชายและผู้หญิงถึงแตกต่างกันในภาษาไทย การที่ SMV ของผู้ชายและผู้หญิงแตกต่างกันมักเกิดจากปัจจัยทางชีววิทยา การวิวัฒนาการ และวัฒนธรรมที่มีอิทธิพลต่อวิธีที่สังคมมองความดึงดูดและความน่าสนใจในบริบทโรแมนติกหรือทางเพศ นี่คือการอธิบายเหตุผลที่แตกต่าง 1. ใจทางชีววิทยาและวัฒนาการ การสืบพันธุ์จากมุมมองทางวิวัฒนาการผู้หญิงมีช่วงเวลาที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่จำกัด เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ชายที่สามารถเป็นพ่อได้ในวัยชรา
มากขึ้นซึ่งนำไปสู่การเน้นความยาววัยและสุขภาพในผู้หญิงเนื่องจากลักษณะเหล่านี้เกี่ยวข้องกับความสามารถในการให้กำเนิดลูกที่มีสุขภาพดีสำหรับผู้ชายการเน้นมักอยู่ที่ทรัพยากรและสถานะเพราะสิ่งเหล่านี้สามารถให้โอกาสรอดชีวิตที่ดีกว่าสำหรับคู่ครองและบุตรการลงทุนในการเลี้ยงดูผู้หญิงมักจะลงทุนในบุตรมากกว่าทางชีววิทยาการตั้งครรภ์การคลอดบุตรการให้นมดังนั้นพวกเธออาจมองหาคู่ครองที่สามารถให้ความมั่นคงและทรัพยากรได้ส่วนผู้ชายอาจให้ความสำคัญกับลักษณะในผู้หญิงที่บ่งบอกถึงศักยภาพในการสืบพันธุ์เช่นความยาววัยและรูปลักษณ์ทางกาย 2. บรรทัดฐานทางวัฒนธรรมบทบาททางเพศบทบาททางเพศในวัฒนธรรมมักมอบบทบาทที่แตกต่างกันให้กับผู้ชายและผู้หญิงผู้ชายมักถูกมองว่าเป็นผู้ให้ความคุ้มครองและผู้นำขณะที่ผู้หญิงมักเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงดูการดูแลบ้านและการเลี้ยงลูกบทบาทเหล่านี้มีอิทธิพลต่อสิ่งที่แต่ละเพศมองหาในคู่ครองโดยที่ SMV ของผู้ชายมักเกี่ยวข้องกับความสามารถในการทำหน้าที่เป็นผู้ให้และ SMV ของผู้หญิงมักเกี่ยวข้องกับความสามารถในการทำหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงดูสถานะทางสังคมและอำนาจในหลายวัฒนธรรม SMV ของผู้ชายสามารถเพิ่มขึ้นตามอายุเมื่อเขามีทรัพยากรประสบการณ์และอำนาจแต่ SMV ของผู้หญิงอาจมักเกี่ยวข้องกับความยาววัยและรูปลักษณ์ซึ่งเชื่อมโยงกับมูลค่าการสืบพันธุ์แล้วปัจจัยทางจิตวิทยาความชอบในคู่ครองการศึกษาพบว่าผู้ชายและผู้หญิงมักให้ความสำคัญกับลักษณะต่างๆในคู่ครองที่แตกต่างกันผู้ชายอาจให้ความสำคัญกับความดึงดูดทางกายและความยาววัยขณะที่ผู้หญิงอาจให้ความสำคัญกับความมั่นคงทรัพยากรและสถานะทางสังคมความชอบเหล่านี้สอดคล้องกับทฤษฎีวิวัฒนาการแต่ยังถูกสร้างขึ้นจากความคาดหวังทางวัฒนธรรมและสังคมด้วย 4. คอนทราสต์ที่เปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันความแตกต่างเหล่านี้กำลังพัฒนาเมื่อบทบาททางเพศเริ่มมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและทั้งผู้ชายและผู้หญิงต่างให้ความสำคัญกับลักษณะต่างๆเช่นความฉลาดทางอารมณ์ความเข้ากันได้และความสนใจร่วมกันอย่างไรก็ตามมุมมองแบบนั้นเกี่ยวกับ SMV ยังคงมีอยู่ในหลายสังคมโดยรวมแล้วแม้ว่าจะมีความแตกต่างที่ชัดเจนในวิธีที่ SMV ถูกมองสำหรับผู้ชายและผู้หญิงแต่ความแตกต่างเหล่านี้เกิดจากการรวมกันของแรงขับทางชีววิทยาและบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมและยังคงพัฒนาอยู่ตลอดเวลา Oh, that's a lot of information today. And it's really useful information that we can understand more how different between man and woman. I'm glad you found the information useful. It's interesting to see how these concepts play out in real life. If you have more questions or if there's another topic you're curious about, feel free to ask. Uh, I'm thinking about ending the video for today. So you can say something to the audience, please, before we go. Absolutely. Here's a message you could use to wrap up your video. Thanks for tuning in today. I hope you found our discussion on sexual market value insightful and useful. Remember, understanding these concepts can help us navigate relationships and self-improvement more effectively. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon for more content. See you in the next video. Feel free to adjust it as needed. Yeah, translate that in Thai, please. นี่คือข้อความที่แปลเป็นภาษาไทยขอบคุณที่ติดตามวันนี้ครับค่ะหวังว่าคุณจะพบว่าการพูดคุยเกี่ยวกับมูลค่าในตลาดทางเพศนั้นมีประโยชน์และให้ข้อมูลที่ดีนะครับค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆในคลิปถัดไปพบกันในวิดีโอต่อไปครับ